Placer pa acompaña bo asina kinan den Fan Zone. Bo a check out caba? Hey, nos ta on akinan cu e di seis edicion di Fan Zone Aruba. Nos ta na caminda pa Mundial 2026. Abo tambe? Nos ta kinan den Joanne Criollo Bar and Restaurant y nos ta cla pa loke ta e analisisnan tambe cu Gregory y Salvi. Nan ta bay papia di grupo I y tambe grupo J. I ta e group of death cu tin Francia, Senegal, Irak y Noorwegen, cual by the way ta e dark horse. Nos tin tambe grupo J, Argentina, the current world championsnan di mundo ta bay ta den grupo J hunto cu Algeria, Austria y tambe Jordan. Siguramente nos kier bisa danki na loke ta tur e sponsorsnan cu ta haci posibel cu nos ta para akinan. Citizens Insurance Aruba, Nan tin un tremendo campaña pa Mundial, so mi ta invita bo pa asina ey keda pendiente di tur locual cu esaki ta bay ta houd in. Bo por gana gewoonweg pa cualkier renovacion of cualkier seguro nobo cu bo cera cu Citizens, bo por gana spin the wheel, premionan, gadgets, hopi cos leuk y tambe te cu 20% descuento. Enton na final di e World Cup aki, cinco hende ta haya chance di score y haya nan seguro Renobá helemaal gratis! Ya bo sa! Hunto ku nos tambe un dje main sponsorsnan ta Bison. Bison tambe tin un tremendo kampaña ku ta bai kuminsá pa e WK aki. Keda bo pendiente pa details. Kos mi por bisa bo, nan lo join nos tambe on diferente locationsnan di Fanzone, anso ku weganan, ambiente, e Bison beestje tambe lo ta ei. Dus ta bai ta masha great mes i masha gezellig mes. Details di Bison e Louvre Witak su WK Campaign ta bai sigui pronto. Nos bai wak nos weganan di Hulanda den Café Cero Ochenta i e prome wega tambe di Alemania kontra di nos dushi hermana isla Kòrsou. Mi brochi kòfi, mi tin ku menshoná di biaha tambe na unda mi brochi kòfi ta optenibel, na Tur Dia Mini Market, na Unicasa Supermarket, na Smart Convenience Store, na Cheng's na Bobali i tambe na Funks. Ya, esei ta mi brochi kòfi. Nos ta yama bo sigur tambe un felis mainta, felis anochi, mi tin ku bisa den nomber di Eileen Kelly di All Ladies Real Estate Bold Properties. Su number di telefon ta 740 7762. Tur lokual ku ta kompra i benta di terenonan grandi, eigendom òf propiedat den playa, e ta bai yuda bo ku nan. 740 7762. Kontakte. Ricardo Smokehouse Restaurant Bar tambe tin su tremendo specialsnan pa loke ta WK y nan nos lo ta pa tur e weganan di Argentina. Nan ta open for lunch, breakfast y dinner y nan tin un tremendo slush bar tambe pa simplemente cinco dollar. Masha dushi mes. Y manera bo ta wak nos ta akinan na Joanne Criollo Bar and Restaurant unda cu nos ta bay wak tur e weganan di Colombia. Ambiente sigur tin un overdekte terras masha grandi mes, ta bai tin entertainment, ta bai tin weganan, ta bai tin ambiente y fan zone tambe lo ta akinan. Aki rato nos tin entrevista. Y hunto cu fan zone, awe mainta corant gratis y online, NPC Productions, Saludos pa Jason Yarzagaray. Tambe Litwas, Aru Shots, saludos pa Reggie y tambe Cositas by Jen. Y laga nos no lubida tambe Lanta Riba Radio Show na Power 101.7 FM. And without any further ado, nos ta bay awor aki nan cerca Salvi y Gregory. Hey, aki nan nos ta na Citizens Insurance Aruba, e cas di seguro. Seguro pa bo auto, seguro pa propiedad, seguro medico y tambe seguro di viahe. Compaña mi un rato pa nos wak pa cua team nan ta. Let's go! Ami ta Argentina. Ami ta pa Colombia. Ik ben voor Nederland. Team Hulanda. Ami ta Hulanda. Mi ta ku Hulanda. Ami ta Kòrsou. Team Kòrsou. Kòrsou. Blue Wave! Nos ta Citizens Insurance. Citizens Insurance. Reliable, affordable, simple. Bon nochi, nos ta bek, episodio 6. Nos ta sigui nos analisa di e mundial ku ta bai kuminsá den un par di dia. Gregory, bon nochi, kon ta ku bo? Bon nochi, Salvi. Nos tin un grupo hot awe. Esaki nan ta yama grupo di morto. The group of death. Di berdad mi e ta grupo di death. Tur mundial tin un grupo asina, no? Si, si. Anto bo sa esaki ta un grupo Hopi interesante. Bo ta haña Francia, bo tin Senegal, bo tin Norway y bo tin Irak. Nos cuminsa cu Francia. Khephren Thuram's cross. Malo Gusto, oh yes! And Akliouche with the right foot to convert to magnify as you said. Bixente the Francia cross awor ta from a rank number decisive dos pass by riba Malo FIFA. Nan ta Gusto. wòrdu Gusto who sends train the dor ball di to the Didier opposite side. Deschamps ku ta un coach ku ta tei ku nan kaba na 2022 i segun na 2018. Nan tin dos final sigui. Nan tin e kampion 2018 i na hunga final 2022 ku nan a pèrdè ku Argentina. Pa mi nan ta un di e teamnan ku tin hopi chèns di yega te te final atrobe. Yes. I figuranan grandi tur hende konosé nan. Mbappé, Mbappé, Cherki, Dembélé. Dembélé. Un mucha homber ku mi a gusta hopi, Olise di Olise. Bayer Leverkusen. No, Bayern Munich. Bayern Munich, sorry. Aha. Tremendo hugadó, mi a Sí. wak e gai ki. Dunga ku un fasilidat, kon e ta risibí e bala, kon e ta plats e bala, e gai ki no, e ta bin, e ta bin demostrá un kos, dus no tin ku watch out kuné. Sí, sí, ey, nan tin hopi arma. Riba dje, despues nan tin Marcus Thuram ku dunga pa Juventus, ku a skor un pa dos gol segun mi kontra Colombia den e ultimo friendly. Yes. Griezmann, Camavinga. Kanté, N'Golo Kanté ainda ta hungando, e ta hungando na Saudi Arabia. Ay, mayor ta mes, pero e tei. Bro, e gai ta tur caminda ta riba e veld ei. Como su palabranan ta riba riba cancha, riba veld ta demostra, e no ta papia mucho. Si, no, Francia tin tremendo team, nan tin djesun riba veld y djesun riba banki cu ta casi mesun mesun bon calidad cu esunnan riba veld y nan a demostr'e den e friendlynan, nan a gana Brazil cu e prome team, nan a subi. Di dos team gana Colombia, ku ta dos team latinoamericano ku tòg ta tin intencion serio den e mundial aki. Pues nan por ta wak e profundidat ku e ekipo frances tin, no? I un di e motibonan tambe ku mi ta kere ku nan lo yega pasobra nan tin e banki i nan tin. Hopi importante pasobra e kòrda nan e ta un torneo e de basta wega nan ta hungando manera bo a indiká den promé episodionan ku nos ta tin. Ta un ronda di 48 team, dus 32 ta resta. Dus ta bai tin hopi wega ku bo mester un bon banki pa pa keda mantene bo level. Sí, bo ta hungando kada kuatro dia, no? I bo tin leshon, bo tin karchi, tin ora bo tin kambio di taktika i nan ta hugadónan hopi versátil ku ta adaptá hopi lihé na e sistema di wega, no? Esei tambe ta un bentaha ku nan tin i ku nan ta usa hopi tambe, no? Yep. Verder nos tin Noorwegen. Italy. Stan the laser! Can you also get that national team goal here now, huh? Oh, you probably can! You probably can! Of course you can! Oh! Noorwegen konosí pa un persona en partikular. Noorwegen sí, nan tin Haaland, Erling Haaland, goleador di Man City, tambe goleador di Norway, pero nan no ta su so, nan tin Sorloth tambe, ku ta kompañe dilanti ei. Nan tin Odegaard, ku ta hungando pa Arsenal ku par di aña pasá nan ta ta bisa ku e ta e siguiente Messi. Tambe e ta e motor den medio kampo ku ta guia e team ei. I nan a laga Italia na kaminda, no? Na ma wak un par di wega den nan klasifikashon, tur hende ku a pasa nan dilanti nan a golia. I bo sa nan ta flow hopi, kon ta bisa, hopi fásil, no? Nan ta komprondé otro hopi lihé. Dus e hugadanan ta krusa, e bala ta drenta. E nan ta hasi un manera ku nan ta komprondé otro kasi telepátikamente mi ta haya. Hopi bon, hopi bon pa un team nashonal tene boso ta kòrda no ta no ta hendenan ku ta hunga konstant ku otro dus pa ora bo yega i bo focus riba bo trainingnan i bo ta bo ta saka un resultado asina ku manera bo bisa telepátikamente nan ta haña otro e ta un bon arma pa tin. Si no nan ta bon den counter nan ta bon den halto mas sentro nan tira den e área mas peligro nan ta. Bo sa, ami ta wak kidou nan tin hasta chance di kaba prome di e grupo aki. Pasobra nan ta, nan tin potencial. Nan tin potencial, si, sigur ku si. Nan tin potencial. Verder den e grupo aki, grupo I nos ta bezig kuné, Senegal. Habib Diallo. The rout is complete. Senegal, Leonnan di Taranga, kampion di ultimo Africon, un tiki kontroversial. Kampion of no kampion, mi no sa, pero nan a gana, pero de su desishon a worde kambia. Marok a sali awo oficial ganador, pero ya, e ta un team finalmente, y esey mi ta bisa di tur team africano, team hopi fisico. Nan ta hunga cu nan curpa, nan tin speed, y ya, una nan por ta lek. Bo sa den nan mente nan ta campeon, no? Y esey pa nan ta importante, no? Entonces nan ta yegando Merca como campeon africano. Ken bo por bisa kico bo ke, pero pa nan anan ta. Nan hugadónan mas, nan bèrdat nan tin hopi fisik pero nan awor aki nan tin basta tèknik tambe. Sadio Mané ta nan goleador i nan lider. Aktualmente e ta hunga pa Liverpool, despues el a bai Bayern, awor aki ta hungando na Saudi Arabia huntu ku Cristiano Ronaldo den e tim Al Hilal, si. Si. Dus p'esei bo no ta tende muchu mas di dje pero durante klasifikashon el a skor vários gol pa nan. Nan tin un hugadó. Nan ta en punto pa bira kampion di di nan liga na huntu ku Cristiano. Dei nan ta segun mi nan falta dos tres wega i kos lo kaba. Si, hablando di dos tres wega mayoria liga ya ta bezig ta rond af kaba. Aha, nan rond af kaba. Dus mi ta kere ma pronto kasi tur hugadó lo mester reportá na nan kamp pa nan kuminsá preparashon final pa e mundial. Si, si mi no ta eresa paris siman pasá kaba ya nan a entregá e promé lista di hugadónan, e 55 nan. Despues nan tin ku break it down segun mi un siman of dos siman promé. Un di juni segun mi nan mester entrega e lista ofisial dia 26 nan. 26 nan, ya. Si. Bo sa un hugadó di Senegal ku ama gusta ma wak e hunga den Everton e tin mucha homber ki Adrissi Gueye. Ok. Bo sa ma el a bai ma wak el a e tin bon vishon bon bon tèknik i mi ta kere e ta un guy ku lo por bai hasi diferensia pa Senegal. Kon leu nan lo yega. Pasobra souiso Sadio Mané mester pa nan pusha bala p'e. I mi ta kere mucha hòmber ki tin e potenshal pa hasi esei. Manera bo di nan ta forsa, nan ta hunga kompakt, nan ta kore manera kabai. Dus Hopi forsa nan tin. Dus i nan ta bin ku e konfiansa di hasi un bon papel. Si, kampion, nan tin esei den nan back pocket. Whatever e situation ta, pero nan ta bin ku e mentalidat ei. Dus ya, nan ta bin pa pa demostrá kiko un pais, manera nos a bisa den previous episodes, tin par di paisnan di afrikano ku ke bin demostrá pa gana tambe den e mundial, no? Ta te ainda no a logra, dus esei ta un team aki Senegal ku tin chèns di hasi Sí, anan ku Maroko mi ta wak ta dos di e paisnan afrikano ku por yega leu den e torneo aki. Tambe ta wak, tambe ta wak. Den previous episode nos ta tin Iran, awor nos ta bai papia di Irak. Irak. For Farji, the 22 year old edge of the area, lofting across, hammered in by Hussein! The Iraqi captain! Irak ta e ultimo team ku a klasifiká pa mundial. Nan mester a hunga 40 wega. pa nan por a logra nan pase pa final. E team ku mas wega a hunga prome ku logra nan pase ku ta e ultimo wega ku nan a gana Bolivia ei na Mexico. E nan ta bolbiendo bek despues di 40 aña, 1986 ta ultimo biaha ku nan ta ta un mundial. Mi mesun edat, no ni nase ainda. Eh, ju. Nan ta un team basta joven. Nan no tin mucha experiencia na nivel mundial. Esey por ta un desventaha pa nan, pero e por ta un ventaha tambe, depende con nan yega, no? Si nan no tin miedo, nan, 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 nan lo por haci un bon papel, pero nan tin mala suerte cu nan a cay net den e grupo. Bo sa, bo, bo no, bo no por ni bisa, ey, bo sa mi ta saca un punto fe Noruega, pasobra Noruega ta bin Al otro riba bo, so ta riba bo nan ke bai drecha na averahe gol. Senegal ta yega komo kampion di Afrika i bo tin Fransia ku ta un aspirante grandi pa e titulo. Pues bo ta den un grupo ku bo sa bo ta lomba kontra muraya i bo tin ku djis purba hasi lo mihor ku bo por, no? Pues mi kere aki nan predikshon ta tiki obvio. Esunnan ku ta bai dor, Fransia, Norwegen, sin duda. Si, i Senegal di tres. Si, si, si. Mi ta kere nan tur tres, mi ta kere nan tur tres lo pasa. I aunke den futbol bo no bisa bo meresé, bo tin ku trapi, pero mi ta kere nan tur tres ta timnan ku lo pasa. I Irak lamentablemente lo haye kaminda pa kas. Si. Si, na Merka no por keda. Lo tin gana di keda turismo. Gana di keda turismo. No ta kere un sierto presidente lo ta akuerdo ku esei. Pero ya, en fin. Laga nos sigui pa grupo J. Grupo J tambe, e grupo di casi tur ta cuminsa cu A, menos uno. Sí, Argentina, Algeria, Austria y Jordania. Ya. Nos tin Argentina. Rank number un, kampion defensor. Nan ke defende nan titulo, nan ke retene nan titulo, pero te ainda ta hopi dificil pa un kampion retene su titulo. Sí, back to back. Segun mi ultimo bia ta Uruguay a gana na kuminsamentu di mundial. Pero Argentina, segun mi a ripiti final na 86 nan a gané, nan a yega 90 pero nan a perde ku Alemania y Francia tambe a yeg'é a gané na 2018 nan a perde na 2022 pues un campeon hopi biaha ta duro pa nan ripiti no tur team ta bin pa bo tur team ke gana bo pa nan bisa ku anan a tumba e campeon. Ya, e ta kere tambe ta bay hunga den momento e presion adicional cu bo ta haya. Mene un Brazil toen der tijd cu a gana na na Korea, nan a gana mundial. Entonces e mesun aña nan a bin cu basically mes hungadornan cu e star e estreanan nobo y nan no ni logra yega mas leu. Nan ya es nan sali entre un. Bo sa esey a pasa cu Francia tambe. Si, e ta pasa. Dus e ta un síndrome di campeon segun E ta un presion, e ta un presion. Pero Argentina tin tur un cos, tur ingrediente pa ripiti si. Nan ta ripiti e coach, Scaloni ta bek. Messi segun mi e confirma. Ultimo baile. Si, el a confirma cu ta bay, ma bisa cu e mester bay. E mester bay. Ultimo baile, mi ta kere, su edad, si mi no ta era, 38, 39. 38 segun mi tin. Si, dus e mester bay ultimo baile segun mi ta mi ta bay wak di dje, mi no ta wak den un siguiente mundial mas. Y na mi ta kere e mester bay, e mester ta presente, dus e ta importante pa e pais tambe. Bo sa e ta e ta un cu Messi y sin Messi bo ta wak e diferencia Argentina full no, e ta e ta un hugador desequilibrante e no ta yong manera prome pero ainda E ta hasi e diferencia. Y bo sa e ta bay depende hopi tambe di De Paul, si De Paul ta den su Paul, De Paul ta esun cu ta Su bodyguard. Si, ta cubri su lomba p'e, ta core p'e. Entonces Su bodyguard. Messi, Messi no ta core hopi pero De Paul ta hasi tur e coremento p'e. Si. Ta e bodyguard off field y on field. Si, si, si. Dus y nan tin mas arma no, nan tin Lautaro Martinez, nan tin Julian Alvarez. Nan tin un medio campo di luho tambe, Enzo Fernandez. Ja. Dus eh, McAllister tambe. McAllister ta riba medio campo. Ta tin bon hungadó, hunga tambe ku experiencia hungando den diferente liga den Europa. Dus unda bo sa ku e nivel ta halto. Dus nan tin e, bo bisa, e material pa por kompetí den e mundial aki. Y ya, demostra pakico nan ta campeon di ultimo mundial. Sí, y nan tin e banki tambe, no? Ya. Dus den mundial anterior Scaloni a usa diferente formacion, tres cinco dos, cuatro cuatro dos, cuatro tres tres, y e team a adapta hopi lihe, no? Ya. Dus nan ta hopi versatil den e parti ey. Ten, ta sinti nan ta basta uni, nan, mesco bo a menciona previously cu e parti Telepaticamente nan por haña otro, nan ta kere nan tambe tine, nan conoce otro hopi bon, nan ta un famia, dus nan ta kere esey tambe ta yuda pa e team ta cera y sa con e hugadonan mester ta. Osea si tin un team cu di Latino America cu lo por saca pa cara e mundial aki ta Argentina. Ya. Team di Omar. Team di Omar, team di dama. Dama, ta Hulanda of Argentina bo ta? Bo tin cu clarifica e coy, pasobra bo no por ta cani y pisca. E ta manera con yama reina Maxima no? Sí. E ta reina Damaris. Da, dama, dama Maxima. Zo yama dama Maxima awor aki. Alright, nos sigue cu otro equiponan, Algeria. Score here, he'll go into double figures for this campaign. Amora, he has a tenth goal in qualifying. A superb performance. Algeria. Ma res mi conoce foi nan, pero Vanek no mucho mas. Foxes. Bo sa nan tin un par di hugador tog cu ta hunga den liganan europeo. Nan tin e mucha homber ki cu e mele Hozan Anwar cu ta hunga pa Al Ittihad na Ah, no, Saudi, sí, sí, ok, na ya, Saudi sí. Arabia. Mhm, mhm. I nan tin e defensa Bensebaini ku ta hunga na Borussia Dortmund. E ta un defensa. Bensebaini, e ta un primo di Benzema? No, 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 mi ta kere. Pa mi a basta leu. I nan tin un veterano tambe ku yama Slimani. El a hunga den e ultimo mundial ku nan. Mi ta kere esaki tambe ta su ultimo mundial. Tin 37 aña kaba. El a. Ah, ya. Dus nan ta un team toch basta versátil, nan ta hunga tambe un tiki mas den atake, nan no ta bai sinta warda bo. Nan problema mayor awor ki nan defensa no ta hopi stabil y keeper tambe nan tin un problema awor pasobra nan keeper a lesiona. Nan prome keeper Mandrea a lesiona, despues Lucas Zidane tambe ta hunga pa nan, yu di Zinedine Zidane, pero e tambe ta lesiona. Dus chensa cu e tampoco no t'ey. Dus, sí, sí, ta daña bo formacion y bo planificacion tambe, no? Sí, sí, dus eynan nan mester ta manda un tiki zwakke punt di nan. Dus nan mester wak con nan ta adapta, no? Nan ta rank number 43. Nan tin un tiki, con ta bisa, dolor di cabeza ainda. Ultimo mundial nan no a logra pasa di e prome fase. Dus mi ta kere mundial ki nan kier logra sikiera esey, no? Y e ta kere e awor mi ta mete un hungador mas den Feyenoord, Anis Hasmusha ta meta ta hunga pa nan. E tambe worde selecciona, mi ta acorda mi wak e noticia berdad. Dus esey tambe ta un guy riba liña rechtsbuiten cu lo por causa danger pa e ekiponan. No, si, si, nan ta un team cu por score gol. Si, nan por score gol. Si, si, si. Just si nan Por mantené gol limpi ta e pregunta mas importante ku nan. Sí, dus nan tin e un luna aki pa ègt fine tune e detayenan ei, no? Set nan set pieces tambe. Sí, sí, sí. Nos tin verder Australia, Australia wou, Austria, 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 Austria. Oostenrijk, sí, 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 sí. Eh, djo. Oostenrijk ta rank number 25. Nan coach ta Ralf Rangnick. Ah, we know him, yes. Sí, sí, e ta creador di e heavy metal brand di futbol cu Jurgen Klopp ta ta asina exitoso cu na Liverpool. E ta un echt e inventa anto e sistema di high press aki. Y e ta usa, el a usa cu hopi exito prome ta cu Switzerland. Tambe el a hiba na mundial y awor ki ta cu Austria. Y tambe el a logr'é. Nan tin varios hugadó conocí, un di nan ta Arnautovic, el a hunga varios aña pa na Inglatera, awor ki ta hungando pa Red Star Belgrado. Y e tin un mucha homber ki Maurice Sabitzer, e ta hunga pa Borussia Dortmund. I e tin un mucha hòmber ku yama Konrad Laimer ku ta hunga pa Bayern Munich. Pues ei bo mester por konosé. Te, ok. Ei ta bueno, te, bueno, tur e nòmbernan rusiano, australiano, bo ta brua den nan. Bo sa, ami ta kere e komentaristanan latino mester ta train e nòmbernan ki kaba, bo sa, pa pa ora nan transmití, no? Pas'é pone den den airpod, sin ke skucha nòmber, so ora di bai anunsiá. Bo pensa e gol ta sali bon, pero e nòmbernan, ban wak kon esei ta bai. No, nan ta un tim ku ta hunga un high press. E pregunta ta si nan por mantené e high press pa kuatro sinku wega sigui, no? E nan ta kaminda ku e kos por. Mi ta kere nan kai tok den un grupo ku por yuda nan, pero ora nan sali for e grupo aki, kiko ta bai sosodé? Pasobra nan ta bai tin e energia, nan ta bai tin e stamina pa sigui asina. Bo sa foral e mucha homber Arnovic ku tin 37 aña e tin e pregunta si e por hunga e e tempo aki, no? Pa tanto wega así, 90 minuut y despues bolbe así 4 dia despues, no? Y despues di dje no tin mucho cos mas riba e banki cu por yuda e team aki, no? Pues. Pero nos tin Jordan. Really starting to show what they can do here. As Al Tamara is released down the right hand side, he's in on goal, he slides it across for Olwan. That's his... Pais Jordan. Jordan ta haciendo nan debut den mundial aki. Otro mas, otro nobo. Si, nan ta yama nan Al Nashama, the brave ones. The brave ones. The valientes. Hopi cori, espera, bo tin hopi, hopi esey paso pa hunga cu un team contra Argentina den bo prome vuelta. Oh, debutando ta contra e campeon. Si. Pero bon, nan ta nan prome mundial, nan a demostra ku nan merese di ta aki si. Nan ta hunga un futbol hopi organisa, hopi kompakt. Nan nombernan no ta hopi konosí, nan tin dos mucha homber ku ta hunga pafó di. Internashonal, ha? Si, un di nan yama Musa Al Tamari, e ta hunga na Fransia. Nan tin un mucha homber ku ta hunga na Qatar ku yama Ali Olwan. Esei ta e úniko dos hugadónan ku nan tin ku ta hunga pafó di Jordan. Dus e resto tur ta hugadó lokal, atrobe eksperensia na nivel internashonal ta bai ta un punto ku bo mester wak kon nan ta deal ku e stage grandi aki, no? I manera bo di, bo ta topa Argentina, Austria ku tambe ta hunga un futbòl di tempu haltu. Bon, aki nan por hasi, pero. No ta pinta manera nan lo por hasi un impacto contra e ekiponan cu nan ta den, den e grupo cu nan ta den. Well, prediccion ta mi ta kere facil, no? Ta. Bon, e prome ta facil. Argentina. Sin duda. Sin duda. E di dos cu di tres ta bira un poco tricky pasobra Algeria cu Austria nan ta basta pega cu otro y nan nan. E wega entre nan dos ta bay determina ken ta bay bira number dos. Si, bo sa, pasobra. Austria no ta un team ku ta ke tin e bala, nan ta hunga mihó si nan ta duna bo e bala nan ta press bo. I mester wak kon Algeria ta bai, ki strategia Algeria ta bin kuné pa tòg counter e sistema di high press aki no. Pero mi ta kere den nan dos ta bai disidí ken ta kaba di dos òf di tres. Mi ta kere Austria tin un chèns mas grandi di avansá dor den hugadónan di mas eksperensia den mundial den Europa no. Pero e ta e ta un grupo tòg bo ta wak ku Argentina ta supos di pasa sin problema na prome lugar. Sí, ta kere esei ta manera algu ku nan ta bisa di mes. Ya, tambe ta wak asina, mi ta wak ta bai ta entre Algeria ku Austria pa e di dos lugar. Pero Argentina sigur ta bai ta number un i pa sigui ku e siguiente bueltanan. Pa skucha aki nan mes na Fanzone episode 6 nos ta yega. Nos ta bin bek otro siman ku episodio 7, e ultimo dos grupo ku ta grupo K ku L. Pasa bon nochi, saludos. Saludos, bon nochi. A blue wave is heading to the World Cup for the first time in their history. Now Spain have won the World Cup for the first time in. WK aki. Sa just mi kier a update nos kuné. Sigui nu! Hey, ya, esei tabata loke ta e análisis ku Gregory i tambe Salvi a pasa riba grupo I i tambe J. I awor nos ta bai di biaha ku Margerline ku ta bin konta nos tur lokual ku nos por verwagt aki den den loke ta Joanne Criollo Bar Restaurant. Tot zo! Ya, sa ta nos kinan den Joanne Criollo Bar Restaurant hunto cu Margerline. Tardi, con Bon tardi, cheers. Conta nos, Margerline, pa cuminsa mi kier bisa abo hopi danki tambe pa tin fanzone akinan den Joanne Criollo Bar Restaurant. Nos ta wak ku nos ta bai wòrdu verwend tot en met awe. Sigur ku si. Pero tambe hopi great pa menshoná dus manera ku bo sa nos lo bai tin asina ki tur e weganan di Colombia akinan. Sigur. Pero tin hopi kos going on, mi ke just ban kuminsá na loke ta e parti di boso kushina. Ban kuminsá mesora ku e e tremendo presentashon ku nos tin kinan. Sigur, kinan nos tin un kabrito sobá. Kinan ta nos famous appetizer ku ta funchi asá ku keshi. Esaki ta nos special di dia pa casualidad. Esaki ta nos Tremendo. Sí. Esaki ta nos famous snack platter tambe. Y esaki ta nos kari soba tambe. Ok, dus esaki ta parti di e menu y esaki ta special of the day. Tur dia boso tin un special? Sí, nos tin un diferente plato ku nan e chef ta saka pa introduci, pa cambia, pa varia un poco. Claro, pa tur dia tin algo diferente. Exacto, exacto. Boso ta habri kuantor? Nos ta kuminsá di diesunor di mainta, den siman nos ta mantené te diesdosor, nos por bai te unor, anto den wikènt ta te tresor. Ya ku nos papiando un tiki di wikènt tambe lo ta great pa tur nos streamersnan haya sa kiko ta e entertainment kon e ta sit eruit, pasobra kasi tur wikènt tin live entertainment. Sí, mayoria biaha kasi tur djasabra tin, nos ta pone un live band pa aki den mes. Anto. Bailamento bai off. Sigur ku si. Un Tur e ta goso. gusta, pasobra tin ora bo ta bisa, ai no, bo no por baila, laga mi bai baila, des desvia e mente, e stress ku tur eseinan. Precies. Anto, pa kosat e weekend ki nos ta bai tin djadumingu tambe, pero e biaha aki ta bai ta pafó. Oh, Dus nos ke, pafó. nos ke inkura e dak. Juist. Anto e ora nan ta bai pone pafó, anto nos ta bai hasi un combination ku mainta nos ta bende barbecue. Anto era pa atari bo por enjoy e banda pafó den fresco. Dushi. No tin e dak ku solo no ta come bo na bida. Precies, y esaki ta algo cu boso a caba di introduci. Sí, sí, sí. Full un overdekte terras, pa asina ey nos por disfruta y manera bo ta bisa dje solo cu ta asina fuerte aki riba Aruba, pero awor aki nan dus djadomingo awor bin disfruta riba barbecue y djey keda pa banda. Exacto. Sa cua banda tambe? Sí, e ta dushi vibes pa casualidad, di seis or pa dies or nan ta bay toca. Seis pa dies, uh, basta, un set basta largo. Super dushi. Dje siña bo tende caba djadomingo awor ta aki den nos ta topa barbecue prome y dja sigui pa cu e banda Dushi Vibes di seis pa ocho. Awor nos ta bin wak tur e weganan di mundial akinan pa wat betreft Colombia. Pa cua team abo ta? Bo sa, dor ku Kòrsou ta den, mi ke kuminsá einan. Nos mester keda serka, no? Yeah, I agree. Den einan nos ta wak kon e wega ta bai pa nos purba di cheer. Hopi bia nos ta purba di bai ku e ambiente ku tin kinan, no? So bo ke bai kontra tampoko bo bisa, ey, esaki ta kontra mi. Nos ke enjoy tambe e vibe ta hasié mas leuk. Hasié mas dushi, si. Mundial ta hasi esei, no? Trese un ambiente komo úniko. Tur hende ta reuní, tur hende ta enjoy e wega, nan ta kunsumí huntu, e ta ègt leuk. Mama menti gai, zunkamento i òf tambe e e e fiesta ora ku gana, no? Si, esei ta ègt leuk, e ta ègt leuk. So den ora bo ta despues ora bo cambia e intensidad bo ta pone muziek tur hende keda chill e ta echt leuk e ta echt Exactly, bo ta leuk. unwind again. Yes. Of warda e siguiente wega of paso mañan. Esaki ta once in every 4 years. Si, So hopi si. dushi. Awor mi ke puntra bo tambe, wak kiko nos por verwacht aki den pa WK, pa mundial? Dus, met andere woorden, specials mi ta asumi? Sí, sigur sigur. Nos tin, nos ta bai, sigur tin bai tin special pa buckets di serbesnan. Sigur ku esei no por faya, pasobra No, no, bo por no keda por. garganta seko ta wak wega. Claro ku no. Anto ora nos ta bai bin ku esei, nos ta bai bin mi ta sigur ku specialnan di platonan tambe, por ta snacks ku eseinan pa asina por anima e wega mientras tanto, no. Ja, So, exacto. Mester barriga ta gruña, pensa ta wega, anto mester yu hende ke a compra, so bo ke focus, Claro, bo ta si. chase. Juist, bo tin bo, bo, bo kleine snacks nan pa asina ei bo por just mahe ku un dushi wijntje, prosecco, cerveza, Exacto. so ta diferente tin. Of e, e special drinks nan tambe, komo sa yama nan? E mixed drinks nan. So, de todo tin. Claro, sigur ku si. Ok, ami ta kere ta hopi leuk mes tambe pa menshoná ku a menshoná ku ta bai tin tambe e e e e dus pafó overdek tu tin paden tambe den airco. Sí, tin tur dos. So esei ta option ayora. Yega trempan, mi ta asumí esei ta kuenta. Claro, souiso. Pasobra tin ora nan ta yega, bo ta reservá bèrdat, pero ta asina asina tur hende ke tambe ke kom. Ta no, mester duna privilegio di esnan ku reservá. Ok, menshoná esei, esei Claro, ta un nan bon por point. yama, nan ta yama na 5820344. Ok, Nan por hasi una reservashon. 582 0344. Anto nan hasi reservashon, pone nan nòmber, kuantu hende, nos ta purba di akomodá mas hopi ku ta posibel. Anto ya pafó ta grandi, dus e espasio ta, manera mi bisa nan First come first serve, Exactly. por por reservá pa Nos lo hasi nos bèst, pasobra klaro nos ke inkomodá tur hende pa tur hende ta konfortabel tambe. Sí, claro. Oh my God, leuk. Dus e ora bo ta manda bisa ami ku mi grupo di ocho, mi ke sinta tal kaminda, paden, pafó, pasobra e dia ei lo mi ta e garantisá. Sigur ku si, ma e tin hende ta yama, ey mi kier mi skina, ya mi sa kaba kua skina ke mi. So bo ta haña klientenan ta manera si, manera famianan ta, dus nan ta bin, ey bo ta kòrda unda mi spòt ta, nan si sigur no wòri, nos ta reserv'é pa bo. Awesome, awesome. Mi ta sigur ku ambiente aki den ta bai ta tremendo, tur e weganan, pero souiso nos di Fanzone ta bai ta aki den pa e weganan di Colombia, asina ta éxito na tur e fansnan di Colombia por ahí, y asina ey bo invitacion tambe pa asina ey join Fanzone pa weganan di Colombia aki den. Sigur mi ta invita pueblo completo y mi ta contento cu bo a acepta nos invitacion tambe pa join nos pa asina nos por pasa e live stream y e ambiente cu sigur cu ta bay ta on e tur e dia ni. Sigur cu si. Well, masha masha danki Marjoline y bon apetit. Danki, igualmente. Y cheers. Cheers. Alright, esaki ta asina e final di Fanzone Aruba 2026 World Cup Edition. Nos ta na camino pa WK, diesun di juni ta cuminsa. Just, esaki dus tabata episode number seis. Tabata un placer pa acompaña bo asina kinan y scucha tambe di e Group of Death manera nos a menciona ya caba, Grupo I y tambe J un rato pasai cu e analisis di Gregory y Salvi, gradeciendo nan sigur tambe. Asina kinan tambe nos kier acorda bo cu nos ta Bisa danki na nos sponsorsnan. Nos sponsorsnan, main sponsorsnan ta Citizens Insurance Aruba, Bison, tambe di Louvre Witec, Café Cero Ochenta, Mi Brochi Coffee, Eileen Kelly ku bo ta haya na shete kuarenta shete shete seis dos ku ta nos real estate agent di Bold. Ricardo Smokehouse Restaurant and Bar, Joanne Criollo Bar na unda nos ta dus pa wak tur e weganan di Colombia, Italo Arubano, yes! Awe mainta corant gratis y online, NPC Productions, Litwas, Arushots, Cositas by Jen y pa sinti nos sa tambe asina ki nan lanta riba radio show mainta bon trempan na Power 101.7 FM unda ku nos tin tambe pa next week. Certificate di shen sinkuenta florin di Joanne Bar en Restaurant. Pa otro siman, episode shete, nos lo ta den Café Cero Ochenta. Keda pendiente, nos ta topa bek next week.